Ni bula vinaka, ni mata vinaka tale mai na lewe ni vuvale eda sa veisemati rawa tu mai ena bogi vinaka nikua. Noqu tale na kalougata meu gusu i lomalagi meu kidavaki keda ena dua tale na wase ni bogi vinaka nikua. Sa rui vinaka na Kalou ni rawa kina vei keda me keda veisemati tale mai ena bogi vinaka nikua. Au vakabauta ni da marautaka kece ni keda yaco bula tale mai na yakavi vinaka nikua ena noda vatavata ni veiqaravi vinaka oqo. Kau gadreva meu gusu i lomalagi tiko kina meu kidavaki kemuni na lewe ni vuvale o ni sa sema rawa tiko mai ena bogi vinaka nikua. Taumada au via kidavaka na vuvale sema tu mai qo me Sigatoka, vuvale ni Adi. Na vale ni Adi na sema tiko mai, au kidavaki iko ena loloma levu ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Alivina, Reta, au gadreva meu kidavaki iko. Na vale levu na nomu sema rawa tu mai ena bogi vinaka nikua, me vakalougatataki iko tu na Kalou. O Daniel Ratuva, turaga tau, na vale levu na veisemati mai, kidavaki iko. Emosi Malabana vata kei na wekaqu Jerry Tora, sema tu mai Koronivia, kidavaki kemudrau tiko ena loloma levu ni Gone Turaga ko Jisu Karisito. Ka vaka tale ga kina au gadreva meu kidavaki ko na qasenivuli e sema sara tu mai na bucabuca mai Nakelo, Masta Kalivati, na vale Masta na veisemati mai, kau kidavaki iko tiko ena loloma levu ni Gone Turaga ko Jisu Karisito. Vaka tale ga kina vei Kini, Lisi Irinacola, Emeni, kidavaki kemudrau tiko na wekaqu ena bogi vinaka nikua. Kidavaki tale tu ga na marama Meme Hope, na vale levu na sema tu mai qori vata kei iratou na lewe ni vuvale mai Nabua, kidavaki iko tiko kei na nomu vuvale. Rachel Nakuru, vata kei Tutua Sai Tabua, na dui vanua drau dui sema tiko mai kina ena gauna vinaka oqo, au vakabauta ni marau lomalagi me kidavaki kemudrau. Ka vaka tale ga kina, au gadreva meu kidavaka na vuvale na Bilivanua, sema sara tu mai qo mai Colo-i-Suva, vinaka vakalevu Talei, kei iratou na nomu lewe ni vuvale na veisemati tiko mai qori mai na delana mudremudre mai Colo-i-Suva. Sa rui vinaka na Kalou, kau gadreva meu kidavaki kemudou vakavuvale ena bogi vinaka nikua. Nemani Qalo, Emeni, kidavaki iko tiko na wekaqu kei na nomu vuvale ena bogi vinaka nikua. Vinaka vakalevu na veisemati tiko mai, au vakabauta keda na votai totoko ena takitaki vakalomalagi sa vakarautaki tiko mai na bucabuca Rewa, me rawa ni bula goci keda tiko kina na tamata ni Kalou. Sega tale meu guilecava meu kidavaki turaga naita Mosese Tuidama, sema sara tu mai qo mai Savusavu, mai na toba vakaciriloloma mai Savusavu. Turaga naita, kidavaki iko tiko. Vinaka vakalevu na yalodina, vinaka vakalevu na kena cuqeni tiko na itavi, au gadreva meu kidavaki iko tiko ena gauna vinaka oqo. Sega tale meu guilecava meu kidavaki duru ni lotu sema tu mai qo mai Nasilivata Road, Manoa Vunibaka, turaga tau, kidavaki iko tale tu ga kei na nomu vuvale ena bogi vinaka oqo. Vinaka vakalevu na ciqoma na veisureti e vakau tiko na link me keda veisemati ena bogi vinaka nikua. Kau gadreva tale ga meu kidavaki iko ena bogi vinaka nikua. Au sega tale meu guilecava meu kidavaki ira na wekada era sema tiko mai qo ena volamata se na Facebook platform. Vei kemuni na sema tiko mai na platform, na page ni Mo Rarama Mai, se na Dina ni Vosa ni Kalou, se na Vuvale Digital Platform. Vei kemuni sa na share-taka tiko na link, au gadreva meu kidavaki iko na luve ni Kalou. Vinaka vakalevu, rogoci au. Au vakavinavinaka vakalevu iko na nomu sema mai na bogi vinaka nikua. Kau sa nuitaka ni na veivakauqeti na Yalo Tabu ni Kalou ki na nomu bula ena itukutuku eda na rogoca tiko ena bogi vinaka nikua. Au gadreva tale ga meu kidavaki lomalagi, kidavaka na Tamana, na Luvena kei na Yalo Tabu. Au vakabauta ni ra vakasinaita tiko na noda loma ni veivale. E dina taucoko ni keda veisotari tiko ena mona livaliva ena platform oqo, vakatabui tiko na lotu, da lako curuma tiko na gauna dredre, na gauna drekidrekita vaka oqo. Ia au vakavinavinaka vakalevu iko na wekaqu, vakalusia tiko na nomu iyau me voli na data me rawa ni keda veisemati. Vakabauta ena bogi vinaka nikua na veika keda cakava tiko ena platform vinaka oqo, da rogoca tiko na itukutuku vinaka kei Jisu Karisito. Bulai na nomu bula, bulai tale ga na noqu bula, vakarautaki tu na bula oqo kei na bula sa bera mai. Au vakabauta ni kena isau sa lai vakarautaka na Gone Turaga o Jisu Karisito me nomu ka me noqu tale ga. Veitalanoa keda dau veiwasei tiko kina ena veibogi me baleta na vale tabu. Sa bulai tiko na nomu bula, sa bulai tale tiko ga na noqu bula. Au kaya kina, me noqu tale na kalougata. Luve ni Kalou, ena ivatavata cava ga iko sema tiko mai kina, au gadreva meu kidavaki iko ena duidui vanua eda sema tiko mai kina. Me kemudou na sema tiko mai qori na yasayasa vaka-Ra, Lautoka, Nadi, mai Sigatoka, yaco sara ni Ba kei Tavua, au gadreva meu kidavaki iko na wekaqu. Vei kemudou na sema tiko mai qori mai Rakiraki, biuta sobu mai na koro, mai Wainibuka, Nabulini, vei kemudou na lewe ni vuvale mai Nabulini, emeni, kidavaki kemudou tiko ena loloma levu ni Kalou. Naibita, Manu kei Naileqa, kidavaki kemudou duadua tiko na wekaqu ena bogi vinaka. Vei kemudou na lewe ni vuvale ni sema tiko mai qori ena tolo ni gaunisala mai Suva me yaco i Nausori, mai Navua, emeni, au kidavaki kemuni tiko na lewe ni vuvale ena loloma levu ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Ni keda takosova yani na veiwasawasa sa tiko qo na noda vanua lomani qo ko Viti. Eda na takosova yani na Blaewata me yaco yani i Nabouwalu, ni civa yani na kena tolo ni gaunisala me yaco yani ki Labasa, Siviti se Kaka, au gadreva meu kidavaki iko Meli kei na nomu lewe ni vuvale. Dou veisemati tiko mai qori mai Sekaka vata kei Edi, serau vinaka na Kalou. Vinaka vakalevu na kedra nanumi tiko o ira na lewe ni vuvale me rawa ni keda mai veisemati tiko ena vatavata vinaka oqo. E nomudou tale ga na vosa ni veikidavaki. Sa kidavaki kece tiko ena bogi vinaka nikua ena loloma levu ni Gone Turaga ko Jisu Karisito. Eda sa yacova tale mai qo na gauna me rawa ni keda na masumasu tiko kina, me vaka ga ni sa dau vakayacori tiko, ena rawa vei keda me keda na vorata na veika dredre sa tu mai matada qo. Ena kaukauwa ni masu, me keda na yalo vata tiko, me keda na cakacaka vata tiko ena gauna dredre vaka oqo. Masta. Meli. Isa, masta, vosoti au. Mai Meli. Vosoti au, masta. E rua na noqu vulagi rau veiwatini, rau turaga ni Nauouo mai Levuka, mai Ovalau, rau se qai curu sara ga mai nikua, au sureti rau, rau tiko qori mai Nadi. Rau lotu CMF. Au kerekere ke rawa ni o kidavaki rau tale ga, Nemani Qalo, rau vaveiwatini. Emeni. Nemani Qalo, serau vinaka na Kalou. Kidavaki iko tiko na wekaqu ena yakavi vinaka nikua. Vinaka vakalevu na veisemati tiko mai. Vinaka vakalevu na ciqoma na veisureti. Sa raica ni sa yalayala tiko mai na vanua dabe tiko mai kina o Nemani Qalo. Kidavaki iko tiko na wekaqu ena bogi vinaka nikua. Vinaka vakalevu na nomudrau ciqoma na veisureti kei na link mo dou sema tiko mai, serau vinaka na Kalou. Vinaka vakalevu, Meli, na nomu wasea tiko na link, ka vaka tale ga kina vei kemuni kece na lewe ni vuvale ni ciqoma na link oqo me rawa ni keda veisemati mai na vatavata vinaka oqo. Serau vinaka na Kalou. Duru ni lotu mai Qaranivalu, Dola, Ose, Dola Vale, vinaka vakalevu duru ni lotu na veisemati tiko mai, au kidavaki iko tiko. Waisake Kalaulia, kidavaki iko tiko kei na nomu vuvale. Vinaka vakalevu na veisemati tiko mai. Me noda vata na veivakalougatataki ena vosa ni veikidavaki sa tau raraba tiko vei keda ena yakavi vinaka nikua. Eda sa cava tale mai qo na gauna ni masumasu. Au na kerea ke rawa ni keda na masumasu tiko na noda dui tikotiko, na noda dui veiloma ni veivale. Keda na masulaka tiko na noda vuvale yadudua, da masulaki ira na luveda, da masulaka na vatavata vinaka oqo, na itukutuku sa wasei tiko, me rawa ni bulai tiko kina na noda bula. Au kerekere me da masulaki o ira na lewe ni vuvale era tauvimate tiko, ira na veiqaravi, na frontliners, da wilika na veisiga na pepa, eda rogoca ena retio, da sarava na retio yaloyalo, na levu ni mate sa yaco tu qo e Viti. Au vakabauta na Kalou ena solia tiko na veivakacegui kei na noda dui bula yadudua. Da masulaka na lotu e Viti, da masulaka tale ga na veiliutaki ni noda matanitu lomani qo ko Viti. Au na kerea, kerei Meli, sema sara tu mai qo mai Seqaqa, ke rawa ni cabora dua na masu, vaka tale ga kina vei Jerry ena yakavi vinaka nikua. Kerei rau na turaga qo, ke rawa ni rau na cabora na noda masu vei keda ena bogi vinaka nikua. Meli vata kei Jerry, sureti kemudrau, ke rawa ni drau na cabora tale ga na masu ena bogi vinaka nikua. Emeni. Tamai keimami mai lomalagi, na Kalou levu, na Kalou kaukauwa, na Kalou qaqa, na Tama ni gauna tawamudu, na Tui ni sautu. I kemuni na Kalou, e sega ni dua na nomuni tekitekivu, e sega tale ga na nomuni cakacaka. O ni bula ka tawamudu. Keimami tacake saka Turaga ena yakavi edaidai. Keimami gadreva me keimami vakaraitaka na neimami vakavinavinaka. Keimami doka ka rokova tiko na nomuni lewa. Keimami vakabauta na Kalou ni nomuni lewa na lewa e uasivi tawadua ki na neimami bula. Keimami vakavinavinakataka ni keimami dagava cake tiko na nomuni itutu dokai vakalou. Ni kaya ni sa dodonu ki na duru vakayadua ga me dau tekiduru ka qaravi kemuni. Era vakacaucautaki kemuni tu na agilosi yalosavasava mai lomalagi, qase 24, ka bula e va, era vakavolivolita tu na nomuni tutu, nomuni tikotiko dokai vakalou, ni ra kaya tiko e dodonu, e dodonu, e dodonu ko Jiova na Kalou ni lewe vuqa. Keimami tacake saka Turaga na lewe ni vatavata oqo vei kemuni, keimami duavata tiko, me keimami cabora tiko na neimami vakavinavinaka ni lako siviti tiko e dua na siga kei na kena itavi. Vakacalai tiko na veika eso duidui eso dodonu beka me yaco ki na neimami bula. Ka vakacalai vei keimami oya Turaga, ni rawa vei keimami, keimami veisotaraki tale na bula vinaka kei na marau. Keimami sa vakavinavinaka vei kemuni. Sa cabora tiko na yakavi saka edaidai vei ira na lewe ni vatavata oqo, vakauasivi vua na nomuni tamata. Gusumuni tiko vei keimami ena veiyakavi sa oti yani ka vaka kina edaidai, keimami sa laiva tiko na bula vei kemuni. Na yalo vakayadua ena vakarorogo, ni cukiraka Turaga na qele vinaka ni neimami bula. Me rawa ni lutu na nomuni vosa, me lutu na kena qele vinaka, me tubu ka vua, ka vuataka na neimami bula na vua vinaka. Sega ni guilecavi ira tale ga na neimami itokani era se qai rogoca na veisureti malumalumu oqo, sa nanuma tiko na nodra bula vei kemuni. Sa nuitaka Turaga ni ko ni na vukei keimami vakatautauvata tiko ena gauna keimami sa lako curuma tiko. Keimami sega ni guilecava Turaga na veika eso e tara tu na neimami bula, na neimami vanua, na mate veitauvi. Keimami sa nuitaka tiko na nomuni kaukauwa kei na nomuni qaqa, na nomuni veivosa ni yalayala Turaga, ni vakasulumi keimami kina me keimami dei tu vei kemuni. Na tamata e vakararavi vei kemuni ena sega vakadua ni nuiqawaqawa ena dua na gauna. Sa nuitaka Turaga ni ko ni na veivakarautaki tiko kina neimami. Sega ni guilecava na neimami matanitu, na kena veiliutaki, na veika sa yaco, ni vukei keimami Turaga me dei tiko na neimami vakabauti kemuni. Ni veika kece e yaco tiko Turaga, e yaco tiko ga me vaka ga na nomuni lewa. Vinaka vakalevu na aua cecere oqo. Kevaka e dua na ka keimami gadreva, keimami duguca ena yakavi edaidai Turaga, keimami sa sureta saka na Kalou levu, na Yalomuni na Yalo Tabu, me na tiko vata yadua vata kei keimami, me vukei keimami, vakarautaki keimami, vakarautaki keimami Turaga, vakauasivi. Sega wale ga i ke, vakarautaki keimami ki na bula ko ni sa veivakarautaki kina. Dokai ka rokovi saka tiko ga na yacamuni. Tamai keimami mai lomalagi, me vakarokorokotaki na yacamuni. Vinaka vakalevu na aua vinaka oqo, vinaka vakalevu na nomuni veimaroroi tiko mai na loma ni siga. Varau tale me keimami rogoca na nomuni vosa. Keimami sa gadreva na Yalomuni na Yalo Tabu na dauniveituberi. Cukiraka na qele ni loma i keimami me tau na nomuni vosa ka tau ki na qele dina. Sa masu ena vakanuinui. Sega na yaca tani keimami cavuta, na yaca ni qaqa, na yaca ni bula. Na yacamuni ga Jisu neimami isoro, neimami iVakabula. Emeni. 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 Au vakavinavinaka tale vakalevu vei iratou na, vei rau na turaga, rau matataki keda tiko ena lewe ni vuvale ena vuku ni noda masumasu ena bogi vinaka nikua. Au vakabauta tale ga vei keda lewe ni vuvale na noda tikotiko, rawa ni keda vakavulici ira tiko na luveda e loma ni noda tikotiko, mera dau nanuma tiko, mera dau masumasu ena veigauna kece. Mai na mataka, sigalevu kei na yakavi, me tikitiki na noda bula ena veigauna taucoko. Sa koya na masumasu. Au gadreva meu vakatetea tale ga na vosa ni veikidavaki oqo vei kemuni na lewe ni vuvale ni sa qai sema tiko mai. Emeni. Au gadreva meu kidavaki iko, Mami Nina, sema sara tiko mai qori mai Nasese, kidavaki iko tiko kei na nomu vuvale ena yakavi vinaka nikua. Vaka tale kina vei Edi, vinaka vakalevu Edi na sema tiko mai, Emosi, vinaka vakalevu, vei na vuvale na Volavola mai Navua, kidavaki kemudou tiko. Masta Kalivati, kidavaki iko tale vakadua ena bogi vinaka nikua, vinaka vakalevu na sema tiko mai qori mai Nakelo. Vaka tale ga kina au gadreva meu kidavaki na Mili mai Qaranivalu, tale kina rau na duru ni lotu, na turaga ni talatala qase, vata kei Talai, sema tiko mai qori mai Qaranivalu, Taraivini, kidavaki kemudou duadua tiko. Simon, Emeni, vata kei Sigatoka Mafa, kidavaki kemudou duadua tiko ena bogi vinaka nikua. Sega ni guilecava, kidavaka na tamani gone mai Nacocolevu, Sa qai sema tiko mai oqo, so era ka levu na vakavinavinaka ni rawa ni keda veisemati tale mai ena bogi vinaka nikua. Au na solia sara ga oqo vua na turaga na qasenivuli, Masta Navitalai Ligai Tamana. Masta, se bera solia na gauna au kidavaki iko kei na nomu vuvale, tale kei na cauravou, rau na taciqu, rau tabana tiko ni IT, rau sema tiko mai qori, vinaka vakalevu Moji kei Brian, kidavaki kemudrau tale tu ga ena bogi vinaka. Sa na sema sara yani oqo ena buca mai ko Rewa. Vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu, ni sa bula vinaka tale na veiwekani, ni bula ni mata vinaka mai, da vakabauta ni da marautaka tiko na loloma ni Kalou, na nona veimaroroi ki na noda bula. Ia au kila ni sasaga tiko vakaukaua na tevoro me da kakua ni veitaratara rawa. Na noqu dua na device, na talevoni ko dau vosa tiko yani kina o yau. E sega sara tu ga ni dara rawa ena yakavi qo. Keitou vasagasaga toka qo, se saga toka ga qo Brian. Ia da sa na vakayagataka ga na laptop, sa na kerea tiko ga so na gauna. Kevaka e rawa ni so na gauna meu rogoca mada ga so na rorogo, e. Meu kila ni sesema tiko. Emeni. Baleta na gauna qo au sega sara tu ga niu raica tu e dua. Au sega tale ni vakila e noqu screen, au sa raica sara tu ga qo na ka ga au share-taka tiko yani qo. Na ka au vakavinavinaka vakalevu sara ni rawa ni da sota, vinaka vakalevu ni da bolea tiko na batabata, e. Batabata lako tiko qo, sa dodonu me da sa dui olo toka noda itutuvi. Me rawa ni da bau katakata ka maroroi kina ena draki vaqo. Ia ni rawa ni da sota, au doka, au rokova na Kalou ena veivakauqeti kei na nomuni bula. Eda na tomana noda veitalanoa nikua, nikua e dua tale na veitalanoa vinaka. Veitalanoa e rawa ni nanumi ga, ka vakadeitaka e so na ka ra sa kila rawa tiko e so. Ia vei keda tale beka e so, e rawa ni ra dau kaya na vosa vakaBeretania, it could be an eye opener, e? E rawa ni dola ni matada. Kau sa nuitaka tiko ni na vukei keda, vakabauta na Kalou ni na vukei keda na itukutuku qo ena yakavi nikua. Sa dua tale mada noda masu. Neimami Kalou, sa baci o keimami qo ena yakavi nikua. Keimami dau cabe mai na kemuni serau veigauna sa oti. Keimami gadreva na veivuke, na veivakararamataki. Yakavi nikua keimami sa tu tale qo na Kalou me keimami kerei kemuni mo ni sereka ka vakacilava tale na nomuni rarama ena nomuni vosa. Me matata vei keimami nikua, me rawa ni vakarautaki keimami ena gauna dredre veilecayaki keimami vakanamata tu kina. Na sa vakalevu na nomuni Yalo Tabu ena vukei keimami tiko ena bogi nikua. Ni qai vunitaka na waqaqele, ni vosa me rogo na domomuni. Jisu na iVakabula. Naka, koya, vinaka vei au, au rogoca so na rorogo, e. Kevaka bau e lako tu mada ga, ke via vaemeni, so via taro, se meu rogoca mada ga dua na rorogo, meu rawa ni kila ni sesema tiko. Okay, noda veitalanoa nikua. Dua na veitalanoa au vakabauta ni na rawa ni kureitaka noda vakasama, e? Vakadabera tale vakavinaka na veika eda sa dau rogoca, na veika eda kila tiko. Taro sa biu toka qori, nodatou ulutaga e biu toka vakataro: na cava sara mada na vosa ni Kalou? Ni da veitalanoataka na vosa ni Kalou nikua, e rawa ni levu tu na kena ivakamacala, e? So ra kaya, tukuna vaqo, oi, tukuna na vosa ni Kalou, laveta koya na iVola Tabu. So tale, kaya na vosa ni Kalou, e vosa vei au na Kalou. Kena ibalebale, tukuna o koya, nona vunau tu ga ya, vosa vei koya na Kalou. Vata kei na levu ni vakamacala ni ka e tukuna na tamata me vosa ni Kalou. Rawa ni vunau tu mada ga e dua na italatala se dua na tamata eda raica cake toka ni vaka na nona bula vakayalo. Rawa ni vunau tu mada ga e dua na ka e tukuna, da sa tukuna o keda, rokova, doka na vosa ni Kalou, na vosa ni Kalou sa lako tu mai ya. Dina mada ga ni rawa ni vakamacalataka tale toka na veitavioka, na sio, na cava soti. Sa tukuni tiko ga ni vosa ni Kalou. Taro, taro, taro ga nikua. Na cava sara mada na vosa ni Kalou? Okay. Same 119, tikina e 105, tikina e kilai levu. A nomuni vosa na cina ki na yavaqu, kei na rarama ki na noqu sala. E sa tekivu i ke na nomuni vosa. Veitalanoataki qo na cava nomuni vosa? Kua ni vakatara vakalevu i ke, tou na qai vakawasea ni tou sa lako i loma. Okay, keitou rawa ni kaya vaqo, nomuni vosa na cina ki na yavaqu. Me vaka e kaya toka na Same. Okay, e cina ki na yava, cava kena ibalebale? Okay? Rawa tale ga ni o tukuna, nomuni vosa na rarama ki na noqu sala. E qo na Hebrew poetry. Nodra vakarau ni volavola e sega ni vaka nodatou vola serekali o kedatou. Na vakasama ruarua rau lako tiko oqo. Kena imatai e cici mai, vanua cava kina imatai ni vakasama, tekivu na ikarua ni vakasama, me vakarabailevutaka o koya na imatai ni vakasama ko takoso tiko mai ya. Rau tautauvata sara tiko ga na vakasama rua oqo, e vakarabailevutaki wale ga. Ka rawa ni tukuna tiko vaqo o koya, nomuni vosa e cina kina yavaqu. Ia ke o kauta na cina, ya na vanua sara ga iko vakarau butuka kina nomuni vosa. E vakavakasalataki au ena vanua au vakarau butuka tiko qo, se da vakayagataka na kena veitalanoa nikua. Na nomuni vosa e tukuna vei au na ka meu cakava edaidai nikua. Gauna sara ga qo. E rarama ki na noqu sala na vanua au vakarau lakova yani. Ka dina vei tukuna tiko o koya, na nomuni vosa e ivakasala se idusidusi ki na noqu ilakolako ena veisiga ni mataka. Kena ibalebale na vosa ni Kalou e vakarautaki au na bula nikua, na ka meu cakava na se veisiga yadudua, ka vakarautaki au tale ga, e dusimaki au tiko o koya ki na ka meu nanamaki kina ena veisiga se tiko mataqu. Okei. Sa na matata tiko vei kedatou ya. Ena cava na vosa ni Kalou ya? E a nodatou konitaraki nikua, tou na vakatara. Au taroga tiko na taro e ke, daru na kila vakacava ni vosa dina ni Kalou? E? So na gauna e vosa ga e so, tukuni vosa ni Kalou. So na gauna, dua ga e tukuna, au dabe toka ga qo, e vosa vei au na Kalou. Qo na ka e tukuna vei au na Kalou. Iko na kila vakacava ni vosa dina ni Kalou? Noda veitalanoa nikua, me vaka na veitalanoa vuna tou dabe tiko kina mai na loma ni vale tabu. Tou sa dabe tiko kedatou ena vica na siga qo, ena kato, na ka tiko ena loma ni kato, koya lako tiko kina noda veitalanoa. Sa matata na noda veivosaki ni kato qo e dusi Jisu tu vavinaka. Tou sa raica mai ya na vica na ulutaga sa oti. Matata na iVola Tabu ni rau biu vata na ka yacova na kato, na itukutuku ni kato, kei na iVakabula, na Gone Turaga o Jisu Karisito, e tautauvata sara tu ga vakavinaka. Io, sa dina, baleta ni kato qo kei na vale tabu qo e vakatakarakara ni dua na ka dina ena cakava na Kalou. Okei, e na yakavi nikua tou sa biuta toka qori Jisu, na vosa ni Kalou. Dua na vakasama tou na tara nikua, Jisu vata kei na vosa ni Kalou. Dua tale na yasana tou na tara, Jisu vata kei na ivunau e 10. Se na ivunau e 10 vata kei na ivola ko rau tu ga ni ruarua e loma ni kato, ko biu tiko e loma ni kato. Dua tale na yasana tou na qai mai tara, Jisu vata kei na iVola Tabu. Oti ya tou sa na qai tara Jisu kei na Yalo Tabu. Me rawa ni matata vei kedatou nikua na cava dina e veitalanoataki, na cava dina e raica tiko o Jisu na nona mai bula vakatamata. Me rawa ni matata vei keda na ka meda cakava. Kevaka e sega, na matailawalawa oqo e dua na matailawalawa vinaka ni vakayayamo. Vosota kevaka au kaya, me vaka tiko ga da tiko so na dua na koki. Ni vosota ke vosa bibi. Na vuna au tukuna na koki qo, sega ni kena ibalebale niu tukuna me vaka meda manumanu vuka. Kau via tukuna qo na bula ni ko na koki. Ko na koki, ka ga iko kacivaka yani, kacivaka o koya. Ke sa tukuna ga mo vaqo, o koya kaci mai, "Bula." O koki tale ga, "Bula." E? Ka ga tukuna o koki. Ka ga da tukuna o keda, tukuna o koki. Okei, me rawa ni maroroi keda, me taqomaki keda ena vuku ni gauna eda sa bula tiko kina. Okei, tou sa na tekivu sara yani. Matai ni vakasama me tou raica, e vei na vanua tu cake tu kina o Jisu kei na vakasama ni vosa ni Kalou. O Jisu kei na nona rai me baleta na ka e vakatokai tiko na vosa ni Kalou. Au kila ni sa dau matata tiko vei keda ena noda veitalanoa. Ni qai tukuni, levu na gauna sa vakayagataki tu ga veiveisau. Vosa ni Kalou, laveta sara tu iko na iVola Tabu. Vosa ni Kalou, dua na ka e tukuna mai lomamu. Vosa ni Kalou. Raica, nona itukutuku dua na tamata. Vosa ni Kalou. Na cava na iyaloyalo ni vosa ni Kalou ena vanua e gole tiko mai kina o Jisu Karisito na noda Turaga? Okei. Tou sa raica toka dua na iyaloyalo toka qori, e? Kato, iyaloyalo toka qori. Nona boroya vakayaloyalo e dua na ka e nanuma sara ga o koya me saga o koya me vakamacalataka kina na itukutuku volai me baleta na ka e yaco mai na ulunivanua ni veivakamataliataki. Okei. Tou raica qo, Maciu wase 3 tikina 17. Nanuma tiko qo, Jisu vata kei na vosa ni Kalou. Nona raica tiko o Jisu na cava na ka ko e vakatokai na vosa ni Kalou. Papitaiso oti ga o Jisu, vuka sobu mai na ruve me vaka na Yalo Tabu. Vuku sobu mai na ruve, na Yalo Tabu, me vaka na ruve, vosota. Rogo e dua na domo mai lomalagi, kaya mai na domo ya, o koya oqo na noqu gone ni toko, au sa dau vinakata vakalevu. Okay? Na cava e tukuna? O koya oqo na noqu gone ni toko. Toko. All right. Kena ibalebale, sa na tekivu tukuna vei kedatou na vakasama. Taura o Jisu na vosa ni Kalou, e a na ka e rogo mai lomalagi. Na vosa e rogo mai lomalagi. Ena tiki ni gauna ya, e a na vosa ni Kalou. Au nuitaka ni sa na matata ya. Sa na rawa ni dau taura tiko, e? Io. Ei. Tautoso. Oti ga sa lako o koya, ka liutaki koya na Yalo Tabu i veikau. Na vanua lala, me liwa, me lai veretaki koya kina na tevoro. Join mada, kevaka sa join. Ke vosota, sa ga tiko ga qo noqu timi. Okay. Naka. Okay. Masta, na sa vakalevu. Set, set, good. Okay. Amen. Okay, vinaka, sa rau on rau na device qo. Okay. Okay, sa qai kauti koya na tevo, na Yalo Tabu, na vanua lai masumasu kina o koya, baleta sa namaki ni vanua tale ga ya ena veretaki kina o koya. Okay. Raica na Maciu wase 4 tikina e 3. Sa basika mai keri na tevoro. Nanuma tiko, tou taura tiko qo kedatou. Kedatou ni tou tukuna vosa ni Kalou sa lako ga, e? O vosa ni Kalou ya na, ia, vei Jisu, na cava na iyaloyalo ni vosa ni Kalou? Okay, lako ga mai na tevoro, matai sara ka tukuna o koya. Kevaka ko sa Luve ni Kalou, mo kaya mada me vuki me ibuli madrai na veivatu qo. Okay. Tou na taura vaqo, na tevoro koya sega ni vosa vakaveitalia. Ni vosa na tevoro koya vosa e dua na ka e kila. Na cava e vakayagataka kina na tevoro na vosa oqo, kevaka ko sa Luve ni Kalou? E kauta mai vei o koya na vosa oqo? O na takoso ga i sa na dua, raica au sa biuta toka e dua na arrow, sa na raica toka kina. Ena Maciu 3:17, na slide tou se qai otiva ga mai ya. Ko e tukuna tiko vaqo, na rogo na domo mai lomalagi. E kaya mai vaqo o koya, o koya oqo na noqu gone ni toko. This is my beloved son. Qo na noqu gone tagane lomani. Rogoca na tevoro, ke bale na tevoro tu i kea na siga ya. Rogoca o koya na vosa ya. Ni oti e 40 na siga, 40 na bogi, sa malumu toka na yagona na Gone Turaga. Sa qai kauta lesu mai o koya na vosa koya e rogo mai ya, na vosa ni Kalou. Koya e vosataki mai ya mai lomalagi, e vosa mai na Kalou. Qai tukuna o koya, kevaka ko sa Luve ni Kalou. Ke dina na domo lako mai ya na vosa ni Kalou, ni o iko na luvena, vakadinadinataka i ke, cakava ga e dua na ka. Vukica mada, mo kaya mada me vuki me ibuli madrai. Me ibuli madrai na veivatu oqo. Na arrow i sana qo au sa biuta toka kina o koya e kauta mai vei. E caka na vuna e kauta mai kina o koya. Maciu wase 3 tiko ga tikina e 9. Ia dou kakua ni nanuma, qo o Joni dau veipapitaisotaki, nona vunau tiko ra soqoni tu mai na Jiu. Sa qai kaya o koya vei ira, dou kakua ni nanuma mo dou kaya ena lomamudou, a tamai keimami ko Eparama. Niu sa kaya vei kemudou, e rawarawa vua na Kalou me vakatubura na veivatu oqo me ra luvei Eparama. Nona curu ga mai kea na tevoro, tikica ga o koya e dua na yasana. Tukuna o koya, na gone qo e rawarawa sara ga vua, e sega sara ga ni dua na kena dredre me vukica na veivatu qo me ra luvei Eparama, e? Ia, me rawa ga ni sotavi mada ga nona viakana. Kauta ga mai o koya na vosa ni vunau nei Joni, mai musuka, tukuna vaqo o koya. O kaya mada me vuki, me ibuli madrai na veivatu qo. Kua ni vuki me tamata, baleta ni sega ni yaga vei iko. E? Vuki mada ga me buli madrai, baleta iko rawa ni kania. A na ka vei tukuna tiko ya. Okay, tou sa raica qo, na tevoro e sega ni rerevaka me vakayagataka o koya na vosa ni Kalou. Ni tou sa tukuna vosa ni Kalou, sa na matata i ke, Qo na vosa koya e rogo mai lomalagi. Koya sara ga e voqa. Okay, tou toso e liu. Tu o Jisu sa qai sabaya o koya na vosa nei Setani. Maciu wase 4 na tikina e 4. Sa vosa ko koya ka kaya, sa volai, e sega ni bula na tamata ena madrai duadua ga. Sa bula ga ena vosa kece ga sa lako mai na gusu ni Kalou. A taura? Io. E vei tukuna tiko i ke o koya na duidui ni ka ko e volai kei na vosa e cavuta na Kalou mai gusuna. Na kena ko e cavuta na Kalou mai gusuna, tukuna tiko o koya, e bula ga ena vosa kece ga sa lako mai na gusu ni Kalou. Na vosa ni Kalou. Okay, au lade wale ga vakalailai sa na qo, na vanua e kauta mai kina o koya na vosa qo. O koya e kauta mai na Vakarua wase 8 tikina e 3. A sa vakamalumalumutaki kemuni, qo na vosa nei Mosese vei ira na Isireli. Me baleta na nodra ilakolako tiko, tukuna o koya, vakamalumalumutaki kemuni, laivi kemuni mo ni viakana, ka sa vakani kemuni ena mana, na ka ko ni a sega ni kila e liu, ka sega tale ga ni kila ko ira na nomuni qase, me vakatakila vei kemuni ni sa sega ni bula na tamata ena madrai duadua ga, ka ni sa bula ga na tamata ena ka kece ga sa cava? Vosataka ko Jiova. Vosataka ko Jiova. E ya na cava? Vosa ni Kalou. Ni Kalou. Vei Jisu, ena laini qo, e ya na vosa ni Kalou. Au kila nikua ni da dau vakayagataka tu ga vakasabalia. E? Vosa ni Kalou sa, o, e da vakabalabalataka tu ga ni Vola Tabu. Okay. E? A dua ga laveta. E kaya na vosa ni Kalou. Ke, tukuna tiko tiko ke, na vosa ya, koya sara ga koya cavuka mai gusuna. Koya lutu mai gusuna. Vakarua wase 8 tikina e 14, au nakita noqu laveta mai qo, me da raica vinaka. Wase ni vola vata tiko ga mai ya, koya lavelavetaki mai kina o Jisu. Sa qai viavia levu mai na yalomuni, ka ko ni guilecavi Jiova na nomuni Kalou, o koya ka kauti kemuni tani mai na vanua ko Ijipita, mai na vale ni veivakabobulataki. Okay. Raica na malanivosa ya. Jiova na nomuni Kalou, koya ka kauti kemuni tani mai na vanua ko Ijipita, mai na vale ni veivakabobulataki. E vei tale na vanua e laurai kina na vosa ya? Takoso mai sa na qo, Lako Yani wase 20. Koya da vakaciciva tiko mai na bogi. A taura? Koya sega ni ka vou. Okay. A sa tukuna na vosa kece ga oqo ko Jiova. Qo sa lako mai na vunau e 10 qo. Ko na vunau e 10 qo, ko qo se bera ni volai na gauna e yaco kina na wase 20. Ko qo ko se kacivaka tu ga mai o koya mai vei? Mai na ulunivanua. Ulunivanua. Rau veitalanoa tu kina vata kei Mosese. Sa tukuna na vosa kece ga oqo ko Jiova. Kena ibalebale, e vosa ni cava? Vosa ni Kalou. Alright, koya sara ga e vosataka o koya. Koya sara ga e vosataka. Ko i au ko Jiova, na nomu Kalou, ko koya ka kauti iko mai na vanua ko Ijipita, mai na vale ni cava? Veivakabobulataki. Okay, taura ga ya, sema vata tale vata kei na Vakarua wase 8 tikina e 14. Lade tale ki na wase 8 tikina e 3. Lade tale ki na Maciu. Sa lai yaco na Maciu, o Jisu sa qai koya na tevoro e laveta mai kea o koya na vosa ni Kalou qo. Na vosa e vosataka na Kalou mai gusuna. E dua na kena ivakaraitaki toka qori na Lako Yani wase 20. Na nona ivunau, na gauna se kacivaka tu ga koya kina o koya mai na ulunivanua, me ra rogoca kece na tamata. Sa matata? Io. Okay. Tou vakamuria e vica na vakasama ni vosa ni Kalou mai na loma ni Vola Tabu. Qo na nodrau, o Atama vata kei na vosa ni Kalou. Na nona buli oti ga kina, sega ni dua na nodrau iVola Tabu, sega ni dua tale na cava, e veivosaki ena matanavotu na Kalou, ka tukuna vakamatata ena matanavotu vei koya e vinakata o koya me vakadewataka kina na lomana na nona itukutuku. Sa vakarota na tamata na Kalou ko Jiova. Sa cava? Vakarota. Command, command. Na Ten Commandments e sega ni vanua duadua ga me solia kina na Kalou na commands. Keitou sa raica tiko mai na bogi. Ka kaya, e tara mo kana mai na kau kece ga sa tu ena were. Ia mai na kau sa kilai kina na ka vinaka kei na ka ca. Mo cava? Kakua ga ni kana kina. Ni ko na mate vakaidina ena siga ko sa kana kina. E a na cava? Vosa ni Kalou. Baleta na cava? Lutu mai na gusu ni Kalou. Lutu mai na gusu ni Kalou. E cavuta sara tiko ga na gusu i Jiova. Koya ko vakatokai tiko me vosa ni Kalou. Raica na siga nei Noa. A sa kaya vei Noa na Kalou. Cava qo? E vosa o koya. Qo na vosa ni Kalou. Vosa sara ga ko vei Noa. Sa rairai mai ki vei au na iotioti ni tamata kece ga. Qo na itukutuku e tukuna kina o koya vei Noa. Qo na waqa mo taya, qo na ulunivanua mo taya kina, qo na kau mo taya kina, qo na iwasewase ni rumu, qo na ka me caka. A taura. Kena ibalebale tou raica tiko. E sega vakadua ni yali mai na kena itekivu ga ni vosa na Kalou, na vosa ni Kalou. E solia vata koya na ituvatuva se dua na ivakaro vua na tamata me muria. Kena ibalebale na kena dau soli na ivakaro, na idusidusi, na veituberi, e sega ni ka vou me qai mai yaco ga i Saineai. Sa lako makawa tiko mai. Toso. Raica na vakasama nei Eparama. Eparama kei na vosa ni Kalou. Ka raica sa yaco vua na cava? Vosa i Jiova. Na vosa i Jiova. Ka kaya, ena sega ni taukena e muri na nomu kawa. Na nomu ka ko koya oqo. Qo baleti Iliesa ko sa vola tu o koya me cava? Sa qai kauti koya, tikina e 5, a sa kauti koya ki tautuba. Ka kaya, mo raici lomalagi mada. Ka wilika na kalokalo. Kevaka ko sa wilika rawa, a sa kaya vua, sa na vaka kina na nomu kawa. Qo na cava? Qo na vosa ni Kalou. Okay, okay. O Mosese kei na vosa ni Kalou. A sa kaya ko koya. Qo sa raica tu o Mosese, sa waqa tu na vunikau. Sa, ka qo au sega ni vulica na noqu vuli mai Ijipita, vulica na kena vuku, na kila. E? Tukuna o koya, au sega ni kila qo. Okay. Mosese vuli mai Ijipita, wala, Cakacaka wase 7, vulica koya na vuku, vulica koya na kena philosophy, kena politiki, vulica koya na kena science, vulica koya na ka vakaivalu. E? Vulica koya na ka vakalotu. Kila toka na veikalou, na boundary sa ra yaco kina na kalou ya, kalou ni cava, kalou ni cava, cava. E? Dua na ka na binibini kalou ra qarava tu na kai Ijipita. Okay. Ko ga ra vakabulia toka, era sa qai vakabauta toka, sa qai qito toka kina ko na gone. Sa kaya ko koya, mo kakua ni toro voleka mai ki ke. E sa vuka ga mai na vosa ni Kalou mai na yameyame. Koya e solega toka na vunikau ya. Mo luvata tani na nomu ivava mai na yavamu, ni sa qele tabu na tikina ko sa tu kina. E a na vosa ni Kalou. E a na vosa ni Kalou. Okay. Raica na vosa ni Kalou, o Mosese vata kei ira na Isireli. Lako Yani wase 19, tikina e 9. Sa kaya vei Mosese ko Jiova, raica, ka'u sa lako mai vei iko ena olooloa, me ra rogoca kina na tamata ni'u sa vosa vei iko. Na vosa ni Kalou. Rogoca o Mosese. Era rogoca tale ga na tamata ena gauna vata sara ga e vosa tiko kina na Kalou. Au nuitaka ni sa na matata tiko ya. Ko na vosa oqo, ko e tukuna tiko na iVola Tabu. Na vosa e vosataka na Kalou e tudei ka cava? Sega ni mudu. Sega ni mudu. Kei na vosa e vosataka o koya e gusuna, e mana, e kaukauwa, e veivakavukui, e rarama. Nomuni vosa e cina ki na yavaqu, e rarama. Nomuni vosa e bukawaqa. Nomuni vosa e itukituki. Nomuni vosa e isele. Nomuni vosa e sore ni sila. Nomuni vosa e wai. Kei na binibini vakamacala tu ya, na vosa vosataka na Kalou. E tudei ka tawa mudu. O cei tale e tiko oqo me via veisautaka e dua na vosa e vosataka na Kalou mai gusuna, ni tukuna tiko na iVola Tabu ni tawa mudu? E sega ni veisau. Au sa sega ni kila o cei tale e kaukauwa tiko. Ke sa vosataka na Kalou na nona ivunau e 10 mai gusuna, qai tukuna na iVola Tabu, e tudei ka tawa mudu. E rawa ni takali o lomalagi, o vuravura, na vosa oqo ena sega ni takali. E tudei. O cei tale e doudou me veisautaka? Na wekaqu, e dua ga e doudou tiko mai na itekivu ni gauna ni bula kei vuravura me veisautaka tiko o koya na vosa ni Kalou. Drau na sega ni mate. Oi, kevaka iko luve ni Kalou, a diditaki, vukica mada ga me cava. Me buli madrai. Na veivatu qo. E dua ga e veiveisautaka tiko. Sa dodonu mo kida tiko. Emeni. Rogoca qo. Kalou buka waqa ena ulunivanua. Na cava na vuna au biuta toka kina vaqo? Raica ni yaloyalo au lai digitaka mai. Raica mai cake, vaka iko raica tiko kina na yaloyalo ni cava? Vunau e 10. I ra qo, iko raica na yaloyalo ni cava? Vunikau koya cava? Koya e kama. Vunikau koya e kama. Okay, raica na Lako Yani wase 3, tikina 12. A taura. A sa kaya ko koya, au na tiko vakaidina kei iko, qo mai na vunikau koya waqa tiko. O cei vosa tiko ya? Na Kalou. Niu sa talai iko, ni ko sa kauti ira tani na tamata mai Ijipita, dou na qarava na Kalou i vei? Ena ulunivanua oqo. Ulunivanua oqo. Iko na wilika mai, yaco mai na wase 19, ni ra sa yaco mai ira ki na ulunivanua koya tukuni tiko oqo. Qai cabe cake yani o Mosese. Sa waraki koya na Kalou ena ulunivanua. Na Kalou vata ga koya a rairai vua ena vunikau koya e waqa tu qo. Na Kalou vata ga qori a tavaki koya ni ra sa yaco tale mai na ulunivanua ya. Na Kalou vata ga ya. Ka qai kacivaka mai na nona vosa me ra rogoca tu na tamata. Me ivakadinadina. Ko toka qori na Lako Yani 20. Ia sa qai tukuna o koya e muri vei Mosese, lako mai ke, meu mai vola yani ena vatu. Meu sa vola oti toka qo ena vatu. Kauta lai virinoca ki loma ni kato me lai tawa. Nanuma. E tudei ka cava? Ka tawa. Ka sega ni mudu. Tawa mudu. E au rere kevaka e dua na tamata e tukuna me rawa vua me veisautaka na vosa. Au rere. Tukuna tiko na iVola Tabu, koya sega ni se veisau. Kena ibalebale, na Kalou vata ga ya koya tiko. Okay. Tou lako mai na kena ikarua. A taura, kena imatai sa matata. E matata sara ga na nona tukuna o Jisu na vosa ni Kalou. Koya sara ga e lako mai na gusu ni Kalou. Ia na vosa ni Kalou. Ke dua via tukuna tiko vei iko, au dabe sara toka ga qo qai vosa vei au na Kalou. Taciqu, ganequ. Watch out. Tou na qai tara yani ya. Ni bera ni tou oti. E dua na yasana mada ga kedaru ni vuli kina qo. Ni tukuna na Kalou, au na vosa vei Mosese, au na vosa vei iko Mosese, daru mai veitalanoa i ke. Ia o koya sega ni vinakata me kila duadua ga Mosese. A taura. Me ra rogoca tale ga na cava? O ira na tamata tu ya. Ia nikua, me da dabe toka, me qai kaya toka, me sa qai vaka meu sa kaya o yau. A vosa vei au na Kalou. E tukuna o koya vei au, meu tukuna vei kemuni qo. E cava ni sega ni rogoca kina o kemuni? Op, noda ile nikua, noda ile nikua. Sega, baleta o ratou, o yau tamata ni Kalou, ke au vakatabui na bula, kemuni sega. E vosa ga mai vei au na Kalou. E tukuni ira na Isireli ra lako tiko mai ya, era tamata vakacava ko ra lako tu mai qo? Tamata vakaduidui. Tamata vakaduiduile, tamata qaravi matakau, tamata u. Ka qima, ka ga au via tukuna baleti iratou, ya kedratou iboro. E sega ni vakuwai iratou na Kalou. Ni vosa o koya vei Mosese, e rogoca o Mosese na vosa ya. Na vosa vata tale ga eratou lai rogoca na duri tu mai ra. Sa dua na ka me vosa ga vei au na Kalou ka sega ni vosa vei iko. Daru raica kena ivakaraitaki tou lako. Okay. Dua na veitarotarogi qo. Tou bera tou qai tarava malo veitarotarogi ya. Maciu wase 5 tikina e 21, 22. Raica qo o Jisu qo sa vakamacala. Sa oti o koya vata kei na vosa ni Kalou, na vosa lako mai na gusu ni Kalou. Koya qo sa o Jisu vata kei na ivunau e 10, o koya e duri tu i vei? Na ivunau koya toka loma ni kato. Vata kei na ivola vivigi koya a vola kina o Mosese na ivunau. Tou a raica mai na noa, e tukuna vaka o koya e tawana tale ga e loma ni kato. Biliga ga e yasana i sau. Dou sa rogoca ni sa kainaki vei ira e liu, sa o Jisu tiko. Kainaki vei ira e liu. Qo ratou ko tou veitalanoataki iratou tiko mai Saineai. Mo kakua ni laba. A taura? Kakua ni laba. Na noa kedatou raica tiko kina vakasama ni kua ni laba, e sega ni qai mai basika toka ga e Saineai ni tabu. Sa lako makawa tiko mai. Na ivunau e 10 sega sara ni ka vou. Okay. Ia ko koya ena laba, ena cudruvi koya na mataveilewai. Ia ko i au kau sa kaya vei kemudou, ko koya yadua sa cudru wale ga vua na wekana, ena cudruvi koya na mataveilewai. Ko koya ena vosa vakacacataka na wekana, ni sa beitaka me ca, ena cudruvi koya na mataveilewai levu. Ia ko koya ena varuru lialiataki koya, ena cudruvi ena buka waqa mai eli. Wow. Ni tukuna o Jisu sa kainaki, o Jisu lavetaka tiko mai vei iko mo kakua ni laba. I vei na vanua e volai toka kina kakua ni laba? Vunau e 10. Na vunau e 10. Sega wale ga ni volai toka kina. E tukuni vaka o koya a kainaki. O cei a kainaka ni matai ni gauna me ra rogoca na Isireli? Na Kalou. Na Kalou. Rogoca, au kaya tiko qo, na matai ni gauna, sega ni matai ni gauna me qai rogoci kina na ca ni laba. E matai ga ni gauna me ra mai rogoca na Isireli. Bera ni qai mai volai. Okei, rogoca qo ni vakatovolei o koya. Rogoca, e matata tiko vei Jisu na duidui ni kena vakayagataki. Maciu 22:34 kei na 36. Ia ni ra sa rogoca na Farisi ni sa vagalui ira na itokani ni setoki ko koya, era sa qai soqoni vata. Uo, wawa tiko mai keri kaci nikua, au na qai sotavi keitou kina kena dau. Keitou qo na loya. A neitou veitavioka qori, qori a keitou madrai, e? Noqu turf qori, sa ratou kaya toka ratou, mara keitou mai keri, keitou vakayagataka na vosa dau taka tu nikua. Sa dua vei ira e dua na vunivunau. Ni tukuna vunivunau, qo loya na nodatou term nikua. Qo dua sara ga vei iratou na senior loya qo. Okei. Sa tarogi koya ni sa vakatovolea ka kaya, vakavuvuli, a cava na ivakaro e levu ena vunau? A raica, tekivu ga, a cava na ivakaro e levu ena vunau? Rogoca na sau ni taro cakava o Jisu. Sa kaya vua ko Jisu, mo lomani Jiova na nomu Kalou ena lomamu taucoko, kei na yalomu taucoko, kei na nomu nanuma kece ga. A imatai ni vunau oqo ka levu. Rogoca, nikua dou sa tiko na noda veitalanoa. Seti. E vunau cava qo, e rua ga, sa rua ga, lomana ga qo, lomana qo, wawa, ko sa ni dou vakatotolo. E? Dou toro vamalua. Okei. Nona sousou mai o Jisu, o koya kauta mai vei? Lako Yani wase 6, vosota, e lutu tu na wase 6, e? E, vola, kena dua na vola, vei kemuni na sa qai sarasara tiko na YouTube, a na Lako Yani wase 6 tikina e 4. Mo ni rogoca na Isireli. O Jiova na noda Kalou, ko Jiova sa dua bau. Mo ni lomani Jiova na nomuni Kalou ena lomamuni taucoko, kei na yalomuni taucoko, kei na nomuni kaukauwa taucoko. Okei, meu suka ga vale i muri. Vosota, na vosa qori, mo ni rogoca na Isireli, e? So na gauna dau cakacaka na veidre, okei. Sega ni veitalanoataki tiko ke na Kalou, vaqo, oh, oneness, dua ga, dua ga. Okei, sega ni koya na ka veitalanoataki tiko, mo ni rogoca na Isireli. Via tukuna tiko koya. Na, qo na itukutuku ga koya lako tiko mai na vunau e 10. Me kakua vei kemuni na kalou tani, o cei? O yau duadua ga. O yau duadua ga, me o yau ga. Na vosa tiko ke, ka vaqo koya, mo ni rogoca, Shema. Mo ni rogoca, Shema o Israel. Adonai Elohanu, Adonai Ehad. Mo ni rogoca na Isireli, kevaka e biu vavinaka, tukuna vaqo, o Jiova na noda Kalou, me o Jiova duadua ga. Na Ehad qori, qori na vosa vata e vagataki ena biuta na tamana kei na tinana na tagane, ka biuta na watina, e rau na lewe vica? Dua. Okei. Dua. Rau sa na dua tiko ga o rau. E na ka vei tukuna tiko koya. Me o Jiova duadua ga me nomu Kalou. Mo ni lomani Jiova na nomuni Kalou, Adonai na kena vosa vagataki tiko, e? Ena lomamuni taucoko, kei na yalomuni taucoko, kei na nomuni kaukauwa taucoko. Rogoca. Raica na vanua e lako tiko mai kina. E kau lesu tale tiko mai na vanua ko ra tiko kina na ivola ni vunau. Awa, awa, tautoso. Tomana o Jisu na vosa, sa tautauvata na kena ikarua. Mo lomana na kai nomu, me vaka ko sa lomani iko. Ka vou se ka makawa? Ka makawa. Ka makawa. O cei e tukuna tu na vosa ya? O cei e tukuna na vosa ya? E tukuna na Kalou na vosa ya. A taura. Mo kakua ni cudruva se naki ca me saumi ira na luvedra na kai nomu. Mo lomani koya ga na kai nomu vaka ko sa lomani iko. Ko i au ko Jiova. Dou vakabauta na noqu vunau. Na kena dau saumi na ca vei ira na luvedra na kai nomu, e kau mai vei? Qo ko ra volai toka va na ivola vivigi. Ko tukuna na Kalou vei Mosese, vola. Sa vola, sa vola na Kalou ko tiko na vatu. Vola, vola ko na vunau e 10 qo. Tukuna tale tiko ga ko vei Mosese, tou a raica tiko mai na bogi, bogi ni siga ya. Vola tale tiko ga o iko. Sa lako mai na Vakarua wase 31, 25, 26. Tukuna vaqo sa qai toro, sa vakaotia o Mosese na volavola. Sa qai solia vei ira na Livai era dau colata na kato. Qai tukuna o koya, dau taura na ivola ni vunau oqo ka tugana e yasa e loma ni kato. Okei. Tou vakaraica tiko. O vatu raraba vata kei ivola koya na ivunau koya vola o Mosese ni ra sa rere na tamata. Rau biu ruarua i loma. Na gauna e lavetaka kina o Jisu, koya e lavetaki rau vata. Okay. Ke so na taroga vaqo, e dua tani tale vakamacala qo. Sa dau matata tiko vei keitou. Koya qo na cava? Qo wase rua tiko ga na vatu. Qo ga i sana qo, koya qo i sana qo. Okay, wawa malua, tou vakaraica. Okay, raica na vosa qai tukuna o Jisu. E? Matai ni vunau oqo. Tautauvata na kena ikarua. Qai tukuna o Jisu tikina 40. Sa vu ni vunau taucoko kei ira na parofita na vunau e rua oqo. E vu ni vunau taucoko kei ira na parofita na vunau e rua oqo. Vakaviti sa rau rogorogo vata tu ga, rau sa vunau. Okay. Ni vosota, au sa na vagataka vakalailai so na iwalewale. Okay? Ni vakatovolei ena vunau o Jisu, qo na ka e tukuna o koya. Qo na sausaumi o koya vei ratou na tiko mai ya. Rogoca. Ni vosa mai o ratou na vunivola, ko ratou na kenadau ena lawa oqo. E na taro taroga o koya na koya taro oqo, vakavuvuli. A cava na ivakaro? Na vosa vakavalagi, ke tukuna iVola Tabu vakavalagi, o koya na solia mai vei iko na vosa commandments. A taura. Ena kena vosa vaKiriki e lako mai kina na vosa entolei. Entolei, qo na lewa e vakadavora na Kalou. Authoritative. Koya qo. Vosa tiko qo baleta na Ten Commandments, na entolei. Rogoca na karua ni vosa tukuna o koya. Na cava na ivakaro e levu ena vunau? Na vosa karua ni vosa vunau ko vakadewataki tiko qori vakaviti. O koya e lako mai na vosa vakavalagi na law. Na law, koya e lako mai na vosa vaKiriki na nomos. Ke tauri na nomos me biu na Iperiu, koya na tukuna vaqo koya na Torah. Ena loma ni vola nei Mosese ko tiko qori. So qo na dau cavuta tiko na vunau nei Mosese. Ena loma ni tukutuku qori. Na cava na ivakaro, na entolei, na commandment? Commandment. Alright. Na cava? O raici ratou, ratou biuta sara tu ga mai vei ratou na kena ruarua, o rau ga na tawa tiko loma ni kato. Koya e vatu vata kei koya cava? Koya e volai. Nanuma ni tukuna na Kalou vei Mosese, au na vola ena vatu. O iko mo vola tale tiko ga. Kemuni sa taura vica na bogi a tou muria mai, e? Ia. Okay. Alright. Rogoca na tikina e 40. Sa vu ni vunau. Raica na vosa tu qori. Sa vu ni vunau na law. Nomos. Taucoko kei ira na parofita na vunau. Commandments. Entolais, sa tauri rau ruarua mai qo. E rua qo. A cava tou sa via kaya eke? E matata tiko vei Jisu na cava e veitalanoataki tiko. Cava na vosa ni Kalou? Cava ko volai tu qo? Na gauna e vosataka kina o koya, o koya e vagataki rau ruarua, o rau na tawa tu mai loma ni kato. Okay. Tou toso. Qo ni veitalanoataki tiko na vosa ni Kalou. Dua vosataka mai gusuna. Ko tou se qai cakava oti qo na ivakaro vakadavora na Kalou. Sa vosataki oti, qai volai. Biuta toka i kea. Sa vosa ni Kalou, o koya e volai. Davo tu i kea. Vola o Mosese. Mai vola toka o Mosese. E ko na lima na icava? Na ivola ko toka ya, e? Vata vaqo. Kevaka tou taura na italanoa, talanoa mada kei cei? Okay, na bolebole tu o Lemeki. E? Bolebole tu o Lemeki, qai tukuna o koya, o, io, ke ni vakamatea ga e dua. O yau dau yarayara ga, e? E cava ya, vosa ni Kalou se italanoa ni dua na ka ya? Talanoa ni dua na ka. Ni dua na ka ya. Nona tukuna o koya vei kei Epeli, mai dua lako mada na were. Yaco ga na were, tu o koya mokuti koya. Vosa ni Kalou se italanoa ni ka ya? Talanoa ni ka ya. Talanoa ni ka ya. Okay. Vosa ni Kalou qai taro mai. Keni, i vei o tacimu? Okay. Ya, na ka ya me matata tiko, e? Na noda vakaraica tiko mai na italanoa ko e vakayacori tiko. Okay. Sa matata tiko qo. Na vosa ni Kalou ko e vosataka o koya. Sa mai volai ena vatu. Tukuna tale ga vei Mosese, vola. E tautauvata vinaka sara tu ga kevaka o dolava ga qori nomu iVola Tabu. Dolava ga nomu iVola Tabu ena vuku ni nodra sa rere na tamata ena Lako Yani wase 20, tou a raica tiko na bogi. 18, 19, era sa kerea ira vei Mosese me sa vosa ga vei ira o Mosese. Kua ni vosa vei ira na Kalou de ra qai mate. Okay. Raica qo. Qo na Lako Yani wase 21. Kevaka o wilika wale ga, e? Na matanivola lailai ko toka i cake. Ko ga matanivola lailai dou tu qo. Iko na wilika ga, iko na raica volai toka kina qo. Sa cavuta tiko na vunau eso ko Jiova ena vukudra na tamata. Ko na veivunau eso oqo, o cei e volavola tiko? Mosese. E volavola tiko o Mosese. Ia nei cei, nei Mosese se nona na Kalou? Nona Kalou. Nona Kalou. Nona Kalou. E nona tu ga. Tukuna ga ko vei Mosese, vola. Okay. A tautaura. Koya ko sa mai volai. Alright, koya veivola toka o Mosese ena ivola. Okay, tou tosoya vakalailai liu, e? Okay, raica qo, qo na iyaloyalo kei Jisu, nona raica o Jisu na iVola Tabu, na Tanakh. Koya qo, kedatou so na gauna qai tomi cake ga na iVola Tabu, sa tukuna sara ga na tamata cava? Vosa ni cava? Kalou. Vosa ni Kalou. Kalou. Tou sega ni via biliga tani me tou kaya vaqo, sega, sega ni dua kena, sega, e yaga. Baleta tou na raica kina na nodra malumalumu eso me tou qaqarauni, me kakua ni mai yacovi cei? Yacovi kedatou. Kedatou. Na ka e yacovi ira. Baleta dua na ivosavosa tukuni tiko vaqo, history repeats itself. Okay? Yaco tiko ga. Se baci yaco tale. Me gauna qai yacovi kedatou mai kina, kedatou sa vuli, ratou kaya tiko ira na tamata vuku, na tamata e vuli mai na nodra malumalumu eso tale na tamata. Okay? Na tamata lialia, e waraka sara tu ga koya me sa yacovi koya na leqa ya, qai kaya koya, okay, sa vulica noqu lesoni. O koya sa raica makawa toka ga, yacovi iratou toka. E yacovi iratou, baleta qo, qo, qo. O, au sa qaqarauni me kakua ni yacovi au. Okay. Suka. E? Tara ga dua na kuro kama. Ai! Sa kila sara iko katakata. Vuli sara, kua ni tara. Oti ya o qai lako, kevaka o qai lako ni lai tara, ya sa dua na tamata cava. Okay, ya na inaki ni Vola Tabu. Volai tiko ya, me rawa ni da kila na ka e yaco vei ira. Me kakua ni yacovi keda. Ya ko vaka tiko na Paula vei ira mai Korinica. Matai ni Korinica wase 10, tikina 11. E yaco oqo me ivakatakarakara, me da vakavulici kina o keda sa yacovi keda na cava? Na ivakataotioti ni veika. Okay, raica mai qo. Qo Jisu vata kei na iVola Tabu. Okay, na Tanakh, se na Hebrew Old Testament, ko veitalanoataki tiko. Joni 5:39. Dou sa vakasaqaqara ena iVola Tabu. Raica, au sa wirina tu qori e dua na vosa. So na vakadewataki tiko na scriptures. O koya e lako mai na vosa na graphos. Okay? Ni dou sa nanuma, dou sa rawata kina na bula tawamudu. Ia na ivola oqo sa tukuni au. Raica na vosa ko vakadewataki toka qori iVola Tabu. Na scriptures. O koya e lako mai na vosa na cava? Graphos. Okay. E duidui o koya mai na nomos ko e tukuni mai ya vata kei na cava? Na entolei. Se na vosa ko vakayagataki tiko mai sa na dua, na Torah se mitzvah. Vunau e 10 mitzvah, Torah, ologi iratou kece ga na lako mai ya. Lako mai ke, vakamatatataki o Jisu na duidui. Kedatou sa raica na nona vosa o koya vei ira ya na vunivola. Vakayagataka kina o koya na iyaloyalo ruarua oqo. Matata tiko vei koya na kena duidui. Koya oqo na vosa ni Kalou. Sa qai mai volai. Vosataka, vola e ligana, vosataka o koya oqo, tukuna o koya vei Mosese, vola. Toro tale ga qori, biu loma ni kato. Rau qai turu loma ni kato. Okay. Koya oqo sa mai talanoataka na nodra volavola na parofita. So au na gone qo e sega ni charge-taka tu na ka. Emeni, naka. Kevaka dou saumi vakailavo noqu idinia, a dodonu me sa dua na pay card, wai. Okay, sa matata tiko ya. Qo nona raica tiko o Jisu na ivola. Koya oqo ena vukei keda ena ivakarau ni noda rai, ena digidigi mo cakava, ena itukutuku iko rogoca tiko oqori. Ni ra dau kaya, qo na ka e tukuna na iVola Tabu. O, na vosa ni Kalou e kaya. Wawa. Qo na rai e raica kina o Jisu na veika ko eda mai veitalanoataka tiko ni. Okay. Tou tosoya. Raica na Luke wase 4 tikina e 16 ki na 17. A sa yaco ki Nasareci, a koro ka susugi kina. Ia me vaka na nona ivalavala, sa curu ki na vale ni lotu ena siga ni vakacecegu, a sa tu cake me wili vola. A sa soli vua na ivola, qo na scroll. E lako mai na vosa na biblion. A taura, graphe, dua na volavola, e? Ko ra caka tiko, so na ivolavola vaka e tabu tu. Okay, holy writ. Koya ko vakadewataka tiko na vosa vakaviti me Vola Tabu, e? Okay, qo na biblion. Na biblion qo, e lako mai na vosa na biblia. Na biblia, e qo ira na veivola scroll, ko ra vivia duadua tu ga. Ko e lako mai kina na nodatou vosa vakavalagi na cava? Bible. Bible. Na Bible. Na Bible. Tukuna i ke, sa soli vua na biblion nei Aisea na parofita. Ke vola Aisea na parofita, e dua tu ga na scroll ga o koya. Tou biuta toka. Na ivola vivigi. Ia ni sa tevuka na ivola, sa kunea na tikina sa volai kina. Sa tu vei au na Yalo i Jiova, ni sa lumuti au ko koya meu vunautaka na itukutuku vinaka vei ira era sa dravudravua, meu vunautaka na sereki vei ira na bobula, kei na rai tale vei ira era sa mataboko, meu vakalalagataki ira era sa mavoa, meu vunautaka na yabaki vinaka i Jiova. Okay. Oti ga ya na nona wiliwili, e? A sa viviga na ivola, biblion, viviga tale o koya na scroll qo. A sa solia tale vua na italatala. A sa tiko sobu, sa lai dabe o koya. A sa vakaraici koya matua na matadra kece ga era tiko ena vale ni lotu. Sa qai kaya vei ira ko koya, ena siga oqo sa vakayacori na daligamudou na iVola Tabu. Graphe. Na iVola Tabu oqo. A taura? Io. Lako tu na koya, vakayacori na iVola Tabu. Tabu. O cei a volavola tiko mai ya? Aisea. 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 All right. Aisea. All right. Tou raica na kena matata tiko vei Jisu na laini ko e droinitaki tiko. Baleta nikua sa taya na nona vakamacalataka na tamata na vosa ni Kalou. Vosa ni Kalou, tou vakaraica tiko oqo mai vei Jisu, na vosa sara ga ko e vuka mai na gusu ni Kalou. Na original word, se na exact word, na vosa dina ko e vosataka na Kalou mai gusuna. Nodrau mai veibakatakata tiko o Paula vata kei Panapasa, ko volai toka ya, cava ya, vosa ni Kalou ya? Sega. Sega. Taloa. Nona lai rere o Joni Marika qai gutugutuwa mai na vanua tu kina, vosa ni Kalou ya? Sega. Taloa nona liu muritaki Jisu o Jutasa, e cava? E? Okay, koya matata tiko qo ena noda veivosaki. Dau tukuna vaqo na iVola Tabu, sa yaco mai vei au na vosa i Jiova. E a na vosa ni Kalou, koya qai tukuna o koya. E? Okay. Qo tou raica o kedatou, e vei na vanua e curu mai kina na Yalo Tabu, ni raica o Jisu, vata kei na vakasama ni vosa ni Kalou. Mo nanuma vinaka tiko, na tevoro na vaqitori keda. Keda qai sega ni vakila. Dou kaya ga ira gone, dua na play mapolo levu na cakava na tevoro. Futupolotaki niko. Dou kaya ga na polo fonu me dela na vesi. Me ko qaqarauni sara vakavinaka. E? Tena qai futupolotaki niko a tevoro. Okay. Tou vakaraica. Qo na vosa nei Jisu me baleta na Yalo Tabu, kei na ka me baleta na vosa ni Kalou. Veitalanoataki tiko. Joni 16:13, tou lai tekivu mai na tikina 12. Sa vuqa na ka sa vo meu tukuna vei kemudou. Ia dou sa sega ni rawata edaidai. Ko eso na tamata, vosota na vosa tamata. E so na dauvunau vakavuvuli na qai tu cake ga, sa ra na kaya o ira, o raica qo na ivakadinadina ni so tale na ka e dodonu me tukuni, se bera ni tukuna o Jisu. Okei, sa vosa qo vei au na Yalo Tabu. Me sa tukuna o koya, ko na ka ko via tukuna o Jisu, ko se bera ni vakarogotaka. Na dau kaya ragone, hold your horse, hold your horse. Dre toka na barele, dre tiko na barele. Okei, raica tikina 13. Tukuna o Jisu qo. Ia ni sa lako mai ko koya na Yalo Tabu. Na cava o koya? Na vu ni ka dina. Vu ni ka dina. Dou sa vaka, na vosa qo vu ni ka dina. Dou tale vanua kemudou rogoca ni dou cavuti kina? O yau na sala? Dina. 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 Na vu ni cava? Bula. Na vu ni dina. Okei, ke sa tukuna o Jisu ni o koya na vu ni dina, ena lako tale ga mai na Yalo Tabu, e vu ni ka dina. Rau duidui se rau tautauvata? Tautauvata. Okei. Rogoca nona job number qo. Ena tuberi kemudou ki na ka kece ga e dina. Na taura. Okei. Ia ni na sega ni vosa vakataki koya. Oi, o Yalo Tabu koya lako mai qo, ena sega ni vosa vakataki koya. Me vaka e so dau tiko qo. A vosa vei au na Yalo Tabu, au dabe toka ga qo, e qai vosa mai vei au na Kalou, e tukuna o koya vei au. Vakadinadina cava? Iko rawa ni kila ni Kalou dina e vosa. Au sega ni kaya tiko qo ni sega ni dua e vosa. Rawa ni dua e vosa dina tiko i lomana. O na vakadeitaka vakacava ni Kalou e vosa ya? Ka sega ni dua tale na force mai tuba. Rogoca qo. Tukuna tiko na vakasama qo, o Yalo Tabu, ko e vu ni ka dina. Ko na tuberi kemudou ki na ka kece ga e dina, ena sega ni vosa vakataki koya, naba dua, rule naba dua. Na vosa e tukuna o Yalo Tabu, e sega ni vosa vakataki koya. Na cava ena cakava o koya? Ia na ka kece ga ena rogoca. Ka kece ga ena rogoca, ena vosataka. Okei, na taro qo. E sega ni vosa vakataki koya. Ka kece ga e rogoca ena vosataka. E rogoca mai vei cei? Na vosa ni Kalou. Vosa na Kalou. Okei, tou sa na laiva na iVola Tabu me so. Tukuna o Jisu, ena sega ni vosa vakataki koya, me lewa ga na ka e via tukuna. Me dua tani na mua e dre. Me dui kadakada. Dua mai loli, dua i lola. Warai tamana, wawa. Tukuna o koya, ka kece ga ena rogoca, ena vosataka. Right on, tou lako. Raica na malanivosa qori. Ia na ka kece ga ena rogoca, ena vosataka. E rogoca mai vei cei? Joni 14 tikina e 25. Au kerei talei. Ke toka qori na nodaru dau ni vola o Rogoseru. Me wilika mada mai. Au sa vosataka na veika oqo vei kemudou, niu sa tiko vata kei kemudou. Ia na Dauveivakacegui, na Yalo Tabu, ko koya ena tala mai na Tamaqu ena yacaqu, ena vakavulici kemudou ena ka kece ga kau a vosataka vei kemudou. Sa matata. Ena vakavulici kemudou ena ka kece ga. Na cava? Vosataka. Kau vosataka vei kemudou. Ke sa tukuna o Jisu, kua. Na cava na tukuna na Yalo Tabu? Kua. Kua. Ke sa tukuna o Jisu, qo na ka e tukuna na vosa ni Kalou. Me caka qo. Ke sa tukuna o Jisu, dou kakua ni vakasama niu sa lako mai meu vakaotia na vunau se nodra ivakavuvuli na parofita. Au sega ni lako mai meu vakaotia. Au na vakayacora ga. Tukuna vei au taciqu, cava na tukuna na Yalo Tabu? Vakayacora. Vakayacora tale ga. Ena tukuna tale ga o koya. Vosa vata sara ga ya. E sega ni lako mai me veisautaka na ivunau qo. Sega ni lako mai me bokoca, me mai vakayacori. Ia ke sa dua sa tukuna ni Yalo Tabu sa lako mai qo, sa gauna ni Yalo Tabu, sa boko koya qori. Watch out. Simple as ABC. Na wala ga na ka e tukuna tiko. Na ka ga e tukuna o Jisu, ena mai tukuna na Yalo Tabu. Okay, taro qo. O Jisu e kauta mai vei na ka mai tukuna? Levu na iVola Tabu me sauma. Tou toso tale vakalailai cake. Na malanivosa na Yalo Tabu ena vakavulici kemudou na ka kece ga kau vosataka o yau, o Jisu qo. Na Yalo Tabu sega ni vosa vakataki koya. Ka ga e rogoca e vosataka, koya e rogoca mai vei Jisu, ka ga e vosataka o Jisu, ena vosataka na Yalo Tabu. Okay, rogoca qo. O Jisu e kauta mai vei na ka e mai vosataka? Lako na Joni 14:24. O koya sa sega ni lomani au, sa sega ni talairawarawa ki na noqu vosa. Na vosa dou sa rogoca sa sega ni noqu wale ga. Sa nei cei? Tamaqu. Tamaqu. Yau mai. That's right. E tukuna qase ni ja, that's right. Da qai dau kaya tiko keda. Rogoca. Na ivakavuvuli lako tiko. E dua na gauna, na gauna nei tamana, veiyalayalati makawa. E dua na gauna, gauna nei Jisu, nona mai bula vakatamata. Mai na gauna ni Penitiko me yaco e muri qo sa gauna ni Yalo Tabu. Okay. No problem. I can go along with it. Okay. Ia, na ka wale ga mo raica qo. Ke sa gauna ni Yalo Tabu qo, o Yalo Tabu tukuna tiko na iVola Tabu, era sega ni tukuna e dua na ka vakataki koya. Emeni. Ka ga e rogoca o koya, ena mai vosataka o koya. Rogoca o koya vei Jisu. O Jisu rogoca mai vei cei? Vei Tamana. Vei Tamana. Alright. Dua na test lailai wale ga. Dua wale ga kena ivakaraitaki. So simple. Rogoca qo. Tou tekivu na Veiyalayalati Makawa. Ke sa tukuna, ka mada sa tukuna o Tamana. Nanuma na siga ni vakacecegu mo vakatabuya, ono na siga mo cakacaka kina, kitaka kina nomu cakacaka kece ga. Kavitu ni siga, e siga ni vakacecegu i Jiova nomu Kalou. Sa rogoca na Luvena. Cava na cakava na Luvena? Tukuna tale. Ena tukuna tale ga na Luvena na vosa vata tale ga ya. Dua na ka, na ka au tukuna qo, ko na ka ga tukuna mai o Tamaqu. Tamaqu. Okay, sa tukuna na Luvena. Ia ni sa lako na Luvena, lako mai na Yalo Tabu na vu ni ka dina. Ena sega ni vosa vakataki koya. Ka ga e rogoca ena vosataka. E cava na tukuna o koya? Vosa vata ga ya. Okay. Na vosa vata ga ya. Ke manoa wawa, tosi bera na tutuga ni lagasere qo. Okay. Sa matata. Io, saka. Kevaka e dua e veisautaka tiko. Sa sega ni vosa tiko na Kalou i loma qo. Someone else is at play. Dua tale sa qito tiko i loma. Sa matata. Tou raica vica kena ivakaraitaki ni bera ni tou lako. Raica na Joni wase 17, tikina e 8. Tukuna o Jisu qo. Niu sa solia vei ira na vosa ko ni a solia mai vei au. A ra sa vakabauta ka kila dina niu sa lako mai vei kemuni. Ka ra sa vakadinata ni kemuni a talai au mai. Nanuma na ka tukuna o Paula. Qo na Karisito ga ka muri ira tiko mai na loma ni lekutu. Na Kalou ka vakamuri ira tiko mai. Era gunu mai na vatu vakayalo ka muri ira na vatu oya, na Karisito. Na wekaqu, e matata na iVola Tabu. Emeni. Sa rauta me tukuna tiko, e cina ki na yavamu, e rarama ki na nomu sala. Clear cut. O yau dau ririko ni so e kaya, a vosa vei au na Yalo Tabu. Na noqu ririko oqo. Ke ko vinakata mo vakila e Yalo Tabu dina se sega, ni bera dolava na gusumu, dolava liu na iVola Tabu, raica na ka e tukuna o Jisu ena veitalanoa vata ya. Na vakasama au via kauta tiko qori. Sa raica na ka e tukuna o Jisu, qai align-taka. Biuta vaka e dua na sovea. Vakaraica lesu tale na ka ko tukuna mai na loma ni Veiyalayalati Makawa. Kevaka ratou sa veidonui, bullseye, toso. Kevaka sa dua na veicalati, o yau a maqu levu. Sa cava? Sa rawa ni iko. Dua tale sa qito tiko. Ka na vuna kaya kina na iVola Tabu. Leqa matua. Kakua ni ciqoma vakaveitalia na veimataqali yalo. Vakatovolea na yalo kece ga. Leqa matua, okay, mareva na Kalou. Io, leqa matiko. Kalou mareva. A sara ka dina na ya. Okay, raica na vosa qo tukuna o Jisu. Au solia vei ira na vosa ko ni a solia mai vei au. Alright. Tou lai raica vakatotolo, ko vei kedatou na sa lako vata tiko mai qo na vanua. Kedatou a sa tara oti mai. Ia na vukudra eso ra se qai lako tiko mai, vosota, tou na ciciva ga vakatotolo, e. Kila ni gauna sa sivi tiko, sivi na wani. Okay, qo na gauna sa rere kina na Isireli, mai leka na ka yaco mai Orepi, ra sa qai kerekere vei Mosese, vosa ga vei keimami, keimami na vakarorogo. Kua ni vosa na Kalou, de keimami mate. Kaya na Kalou vei ira, donu vakavinaka na ka era tukuna. Okay? Ka na veitalanoa caka tiko. Tukuna na Kalou, donu vakavinaka. Ena vuku ni vakasama ya ni sa donu nodra kerekere. Sa qai kaya na Kalou, au na vakatubura vei ira e dua na parofita. Mai vei ira na wekadra me vakataki iko, Mosese. Me vakataki Mosese. Kau na cakava oqo. Au na vakacuruma na noqu vosa ena gusuna. Me vakataki iko ga, Mosese, au vakacuruma noqu vosa e gusuna. Au na vakacuruma noqu vosa e gusuna. Rogoca cava qai tukuna. Ena tukuna vei ira na ka kece ga kau na vakarota vei koya. Ia na tamata sa na sega ni vakarorogo ki na noqu vosa, sa na tukuna ko koya ena yacaqu. Cava na cakava na Kalou? Tarogi koya kina. Au na tarogi koya kina. Okay, tou vakacakulea ga me vakatotolo. Au na vakacuruma noqu vosa ena gusuna. Au na vakacuruma noqu vosa ena gusuna. Na toro, ena tukuna vei ira na ka kece ga kau na vakarota vei koya. A cava mai na Joni 17:8? Sa matata i keri. O cei e mai lia tamata qo? Me matataka na Kalou vei ira na tamata e vakaduiduileya qo. Vei kedatou. Sa mai tukuna o Jisu, ni kau sa solia vei ira na vosa ko ni a solia mai vei au, koya ga e biu gusuna. A ra sa vakabauta ka kila dina niu sa lako mai vei kemuni, ka ra vakadinata ni kemuni a talai au. Kena ibalebale na duidui na ka rau tukuna. Duidui na ka vakarogotaki mai Saineai vata kei na ka mai tukuna o Jisu i ke. E sega. E sega, e sega, e warai. Rogoca qo, me vakataki Mosese, vaka ga na ka caka vei Mosese, tukuna na Kalou, me vakataki iko. Au na vakatubura e dua na parofita mai vei ira na wekadra me vakataki iko. Au vakacuruma noqu vosa e gusuna, me vaka ga vakacuruma o koya e gusu i Mosese. Ya na vuna au sa biuti rau vata kina na tiki ni Vola Tabu qo. Raica na ka caka vei Mosese. Sa tukuna ko Eroni na vosa kece ga sa vosataka vei Mosese ko Jiova, ka kitaka na ivakatakilakila ena matadra na tamata. A ra sa vakabauta ko ira na tamata ni ra sa rogoca sa talevi ira na Isireli ko Jiova, a ra sa qai cuva ka ia na cava? Na lotu. Na lotu. A rogoca? Sa tukuna ko Eroni na vosa kece ga sa vosataka vei Mosese ko cei? Ko Jiova. Ko Jiova. Okay. Raica na qo. Niu sa solia vei ira na vosa ko ni a solia mai vei au. A ra sa cava? Vakabauta. Vakabauta, vaka ga na vakabauta yaco i sa na dua. Ka kila dina niu sa lako mai vei kemuni, ni ra sa vakadinata ni kemuni a talai au. Sa na qo, ni ra sa rogoca sa talevi ira. Sa rogoca? Talevi, kena ibalebale sa lakovi ira yani. Sa na qo, tukuni sa talai mai, sa yaco mai o koya vei ira. A taura? Kena ibalebale, na vosa vata sara ga e tukuna na Kalou vei Mosese, me tukuna o Mosese. Ko yaco tale toka ga na volavola cakava toka o Mosese. Na volavola cakava o Mosese, a vosa nei cei? Ni Kalou. E vosa ga na Kalou. Kalou. Sega sara ga mai nei Mosese. E vakaro tukuna ko Mosese, ko vola toka o Mosese, a nona ga. Ga na vata, na vakasama vata, laurai tiko sa na qo. Rogoca, tukuna tiko na vakasama qo. Au vakacuruma noqu vosa ena gusuna. Tukuna vei ira na ka kece ga ko na vakarota vei koya. Lako mai na Joni 14. O koya sa sega ni lomani au, sa sega ni talairawarawa ki na noqu vosa. Na vosa dou sa rogoca sa sega ni noqu wale ga, sa nei cei? Tamaqu sa talai. Tamaqu sa talai au mai. Kena ibalebale, rau na duidui na vosa se same, same tautauvata? Same, same tautauvata. Same, same, vakavinaka. Ni qai lako tale mai na Yalo Tabu, tukuna o Jisu. Ena sega ni vosa vakataki koya me sio, sio, me mai tukuna ga na ka vei tukuna. Na Yalo Tabu. Same, same. Ka ga e rogoca, ena tukuna. Ka sara ga tukuna o Jisu, a na veitalanoa, same, same. Amen. Wekaqu, ke tukuna na Kalou ni nona ivakaro, nona ivunau e tudei ka tawamudu. Na tale ka tukuna o Jisu, e rawarawa me takali o lomalagi kei vuravura, e sega ni takali mai na ivunau e dua na matanivola lailai. Nanuma me qai yaco mai na Yalo Tabu, me qai tukuna vaqo o koya sa veisau. Au sega ni raica tale e dua na kena vosa vinaka me vakamacalataki kina. Ni tou qai vakaraica toka na vakasama ya, sa matata vinaka sara toka ga. Sa ratou align-taki na itukutuku ya. Okay. E sa tukuna o Jisu, Joni 14, au sa vosataka na veika oqo vei kemudou. Niu sa cava? Many. Sa tiko vata kei kemudou. Many. Ia na Dauveivakacegui na Yalo Tabu, ko koya ena tala mai ko Tamaqu ena yacaqu, ena vakavulici kemudou ena ka kece ga kau vosataka vei kemudou, na ka ko e vosataka o koya vei iratou. A kauta mai vei? Vei Tamana. Kauta mai o koya vei Tamana. Ke sa tukuna o Tamana. Au na vakayagataka tiko na kena ivakaraitaki rawarawa. Ke sa tukuna mai o Tamana, kavitu ni siga. Cava tukuna na Luvena? Kavitu. Kavitu. Me qai yaco mai na Yalo Tabu ena siga ni Penitiko, me qai mai tukuna o koya, veisau, kua ni kavitu. Sa kua ni kavitu ni siga, veisau, lewa ga nomu siga. Iko rawa ni lotu dua ga na siga. Cava sa tukuna vei kedatou ya? Cala. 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 There could be a spirit, all right, talking. Rawa ni dua dina na yalo e vosa tiko. Rawa ni dua dina na voqa ni domo e rogoca tiko, o koya e tukuna. E dua e tukuna vua, ka tukuna tiko o koya ni Kalou. Gaunisala rawarawa me vakadeitaki kina e Kalou se sega, e Yalo Tabu se sega, e vosa ya. Raica vata ga na ka tukuna na ivola a mai cakava o Jisu. Dikeva lesu tale ki na vatu raraba e rua kei na ivola koya e volai tu e loma ni kato. Me rawa ni raica kina, qo dina e veisotari vata kei na ka e vosataka na Kalou mai gusuna, na vosa ni Kalou. Ena gauna e kacivaka kina o koya me rogoca na tamata se sega. Kevaka e sega na wekaqu, yalovinaka, ena loloma vakavuqa ni Kalou, au sureti iko nikua mo dabe tale mada vakamalua, vakaraica tale vavinaka. Sa rauta me tukuna na Kalou vei Mosese na eduth qo. Irinoca e loma ni kato, na ivakadinadina qo, biuta tiko ya. Kei dregati mada ga ena dua na kena berit, dua na kena veiyalayalati chakat. Ra cilivi kece o ira na gone tagane, o ira na turaga. E mate tiko na kena manumanu tawa cala, a kat. Me cabori tiko mai soro. Sa dusi tiko mai. Ki na veicilivi ena mai cakava o Jisu ena delana mai Kalivari. Na kat, na berit dina. Na gauna sa na qai yaco kina me vakabulai keda. Ka qo sega ni taleitaka na tevoro, na saga na tevoro me vakasesei kedaru. Daru yali. Ia na tamata sa na sega ni vakarorogo ki na noqu vosa. Nanuma tiko noqu vosa. Sa na tukuna ko koya ena yacaqu, au na tarogi koya kina. Ya na vuna kaya kina o Jisu vei ira tiko ya, na gauna sa lako mai kina na tisaipeli nei Joni mai taro. Sa kalougata ko koya ena sega ni tarabe ena vukuqu. Vekani, au sega ni kila na cava na ituvaki nomu vakasama nikua. Au sega ni kila e vei na vanua e gole tiko kina nomu rai. Au sega ni kila e vakamacala cava soti iko sa rogoca, kena iko sa vakadeitaka ni domo ni Kalou vei iko kei na nomu matavuvale. Iperiu wase 1 tikina e 1 ki na 3. Sa ira na parofita ka vosa kina e liu na Kalou. A taura, vosa kina e liu na Kalou. Rogo tu ga mai na domona na vosa ni Kalou ya. Vei ira na qase ena gauna e vuqa kei na ivalavala e vuqa. Ia sa i koya na Luvena sa vosa kina vei keda ko koya ena gauna mai ki muri oqo. Biuta vata kei na Joni 14. Vosa ga, vosa ko vei ira na parofita ena gauna ya kei na ivalavala e vuqa. Tadra, raivotu, lako sara tu ga mai na cava? Na vosa ra rogoca tu. E vosa tale ga kina o koya vua na Luvena. Na mai vosa kina vei keda na Luvena ena gauna mai muri oqo. O koya sa lesia ko koya me itaukei ni ka kece ga, o koya sa bulia tale ga kina na vuravura kece ga. O koya sa cila kina na nona iserau kei na iyaloyalo ni nona itovo. A sa tokona na ka kece ga ena nona vosa mana. Rogoca, vosa mana, ko sega ni veisau, vaka vosataki mai na ulunivanua o Saineai. Ko qai mai volai toka na vatu raraba kei na ikuri, tukuna ko vei Mosese, vola toka i keri na ivola. Kedatou sa tara tiko mai ya. Sa qai tukuni vaqo, a sa tiko sobu ena liga imatau i koya sa levu mai cake, na mercy seat. Ko tou vakaraica tiko mai na ilakolako ni loma ni vale tabu. Ni sa vuya laivi oti vakataki koya na noda ivalavala ca. Raica koya na iyaloyalo ni vale tabu, koya na iyaloyalo vakaraitaki tiko loma ni vale tabu. Ni sa yaco me uasivi cake vei ira na agilosi, ni sa taukena na yaca e uasivi cake. Ya na vuna sa qai kaya tiko kina o koya, dou kakua ni vakasama niu sa lako mai meu vakaotia na ivunau, nomos, na ivola kece ni Mosese ya, se na nodra ivakavuvuli na parofita. Lako mai loma ni Tanakh na Nevi'im. Au sa sega ni lako mai meu vakaotia, ia meu vakayacora ga. Na veiwekani, au sega ni kila na vanua cava tiko kina nomu rai nikua. Au sega ni kila na cava e yavalata nomu vakasama. Na Kalou na nona nanumi keda, vinakata koya me vakadeitaka i vei e vosa ni Kalou, ka i vei e graphein. E ivola ka ra vola toka eso. E vei dina e entolei mai na nomos? Na ivola na biblion. Lako mai kina vosa Biblia, vakadewataka na vosa na Bible. Sega ni dua na kena leqa na iVola Tabu iko tara tiko qori. Sega ni dua kena leqa qo. Mo qarauna ga, mo kila. E via vosa ni Kalou, via volai tiko kina italanoa ni ka ra cakava eso. Ni vakaveiwekanitaki kei na ka e tukuna na Kalou me caka. Koya me da vuli kina. Na vosa ni Kalou ko e volai toka i keri. Koya sara ga iko raica o iko ni tukuna vaqo o koya, sa kaya na Kalou. E ya dina na vosa ni Kalou. Koya ko e tukuna na iVola Tabu ni sega ni cava? E sega ni veisau. Tekivu mai na loma ni Veiyalayalati Makawa. E yacova mai na kosipeli ena loma ni Vola Tabu ratou volavola kina o Paula. Na vosa ni Kalou ya e sega ni veisau. Ke saga na tamata me veisautaka, e sega tiko ga ni rawa. Kacivaka na Kalou mai na ulunivanua Sainai, ra rogoca kece tu na tamata. Rogoca Mosese, okay, au sa kacivaka oti ya. Lako cake mai. Au sa vola oti toka, au na mai solia yani vei iko. Lai biuta loma ni kato. Roka Mosese, cabe tale, turaga, taya tale mai rua na vatu, taya tale rua na vatu, cabe mai. Sa cabe yani o Mosese. Okay, mai daru sa volavola. O yau sa na vola ko volai qo ena vatu. O iko vola ko sa tukuni yani qo. Vola, vola Mosese. Oti ya sa qai vakaotia o koya na Volavola, wase 34 tikina e 27 kei na 28. Sa qai solia o koya na vatu sa vola ni karua ni gauna. Nanuma vinaka na wekaqu. O koya oqo na vosa ni Kalou, koya e sega ni na veisautaki rawa. Au sa vakabauta ni sa na kunea na nona ivakavakacegu na vosa ni Kalou ena cakau ni nodaru vakanananu ena vu ni lomadaru. Tevoro na saga koya me qitora ka veisautaka na dina ni vosa ni Kalou. Na Yalo Tabu e sega ni mai rogoca na ka tou tukuna. Na Yalo Tabu e rogoca na ka e tukuna na Luvena, na ka e tukuna mai na Tamana. Ratou laini vinaka sara tu ga. Qo e via tautauvata sara tu ga ke o vodo mai ena dua na bogi buto, ena dua na waqa mo muri mai na baravi kei na sese. Vakababa tiko mai na waqa me via mai kele na toba levu e Suva, na wavu. Kedatou na bogi buto, lako ga na talanoa vakaveitalia, veidredrevaki, de sa ra cina i Suva. Da sega ni vakila ni o kavetani e ogoogo o koya, ke mani draki ca toka mada ga. Me saga o koya me raica o koya na vale ni cina. Amen. Amen. Amen.